Okyaro kandi noza kukwasaganya bayo ngu gumushoborere. Mwana wangye, eki waareeba tikiri kukuteekateeka, reka nkushoboorore. Mundesi wasiiba ota? Ndi ota mama Nakisha? Ndiire gye. Hariho obuzibu? Naninkushaba kugambaho naiwe. Omwe ahari bahara bangye yamburaho. Nyamara akaire kyabuzire. Kuruga omu kasheeshe n'okuhitsya egi eshaaha tinkamureeba. Madamu Ringana, takahwire n'eizooba kandi waagizire obwoba. Yego ekyo ninkimanya kwonka mbwenu. Eminyeeto neegyeramu akaire eruga omuka kwonka otakaayakira naateekwa yaagaruka. Egyo ti nshonga nkuru kwonka hati ebirahuri yaaba atabiine takubaasa kureeba kandi haine owaabitorotoora yangira ngu tiyamureeba. Noomanyisa otakabaasa kutambura ataine gaarubindi ze? Hapana. Tinkumanya muhara wangye eki arikurabamu omu shaaha egi ataine gaarubindi ze. Madamu Inga ayehuumura. Ninza kugyezaho buri ngyeri yoona ndeebe ngu Charles yagaruka owaawe omu kaire kakye. Ningira ekyo ka nkihandiike aha ngu nzemu ahi naandiika. Bayo, bayo. Rebeka ngu waguma aha, oguma aha kuruga hati mpaka kandi otaikiriza omuntu weena aha. Wakyenga? Wakyenga? Ego maama. Nitubaasa kugyenda hati. Kwonka nooteekateeka ngu nitubaasa kwesiga Bayo omuri ebi? Ahabwaki? Ni mutabani waitu kandi twamugambira, twamushoboorora ebiraarugamu oku biraabe biri, okuruga yaaheza kubura kutukwatanisa naitwe nainga shi yaaza sayidi endiijo. Ka tukore oku twaba twapuraninze. Eego, kwonka ku biraabe bitarabiremu. Kanyangabo na nyewe naabahurira mugambira aheeru. Waatuhurira? Waahurira nitugamba ki? Aha, nimanyisa ngu naahurira amaraka ganyu kwonka tinakyenga ngu nimwe mwamugamba. Oo, manya twaba turiyo nitugaaniira aha minyeeto y'ekyaro eki ebiro ebi. Nimanyisa ngu naimwe mwine ekizibu na bayo? Eego, tukiine, kwonka ninteekateeka n'akantu kakye. Kansara, tutandikire kuteekateeka ngu mutabani waitu ogu atandikire kukozesa ebibazi kandi n'omu bwire butari bwa hare nabaasa n'okwija kugwa eiraro. Eego. Mbwenu nikyo kitwijire aha tukumanyise iwe nka kansara eminyeeto obundi okatuhabura. Eego, tutandikire kugamba ebintu bingi ebintu bitakwikirizibwa. Eego, manya Mister Mundesi, iwe nooreeba n'obu oraabe ori muto kwonka okabaasa kushoma waakuguka omu micwe y'eminyeeto okukira itwe. Ogu n'omutsigazi w'obwengye. Ekizibu kya Bayo nikibaasa kukorwaho obundi. Edakiika egi, Madamu Ringayo aine ekizibu ekirikukira aha kyanyu. Madamu Ringayo yaaba ki? Omuhara yaabura niho ninkumuyamba tumwonge. Mbwenu waaza kumuyamba ota? Egi shaaha tinkumanya ahu ndaatandikire. Kwonka ninteekateeka ngu ashemereire kugira ekintu eki yaaheereza abataka ngu bamuyambe. Nimanyisa ki? Ashemereire kuteekaho akasiimo, akasente, nainga ekirabo. Eki araaheereze abaramuyambe kubona omuhara. Mbwenu noogira ngu aine sente oriya? Aha. Kwonka ninteekateeka ngu naabaasa kuguza ekicweka ky'ebintu bye ebi aine abone akasiimo k'omuntu araabone esharizi. Omuhara yaabura niho ninkumuyamba tumwonge. Madamu Nyero yaamanya ata ngu naaningamba ahari Sharisi? Mundesi, waanoteekateeka ki aha puraani yangye egi? Timbi, nangwa yobu n'oburingaaniza, kwonka ntakagira ondiijo ou mwagambira bya muhara wa Ringayo. Manya ngu niitwe bashatu twenka, nainga bana, bataano, oburi aho na Kisha naakimanya. Mundesi, itwe reka tutaahe hati osiibe gye. Kare obusingye. Kare. Bambi nyamba. Munyambe! Bambi munyambe! Wasiiba. Wanje nawe mara. Mama wari. Abona tubariyo ina ibasa. Kare kuri akategereza nawe kushitama akategereza. Hapana hapana toka toka kubategereza. Nako ina niza kandi nabo haje cyabura umukamba gakubuza nyowe. Ana shapai. Noteekateeka ngu haine eki nkubaasa kwiha aha? Kare kangyende ninza kugaruka kubariisha. Wamanyire ahu ari? Nakisha, garubindi za Sharisi waziha? Maama, noishuka bayo bwaija? Niinyishuka bwaija. Niwe yazireesire. Bayo niwe areesire garubindi za Sharisi? Akaziiha nkahi? Niwe tarangambiire ahu yaziihire. Ekikuma nyine kugyenda egi shaaha nkamubuuza. Bayo! Bayo! Namara haza yaruga. Eh? Namara yarya. Yagamba ki? Ah. Haine eki akumanya? Tihaine eki akumanya. Parira. Shini, n'ebyakapa. Eh, gyenda. Kwonka nooteekateeka ngu madamu Ringaya naaza kuguza ekibanja kye kweri? Kandi nituza kukimanya tuta ngu naaguza? Ka turinde tureebe. N'amazima koko. Iwe omukazi we ekyakureetaho ogundi omurundi n'eki? Waasiiba ota omwana n'omukyara Kanyanga? Eky'okutangaaza kwija aha mukyara Ringayo. Niki ekyakureeta? Mama, otazagura ekintu kyona. Mutabani wangye kapa nikwo ziri, neeza kurya obundi. Tokatugambira ekyakureeta. Naanyija bakugamba na bayo. Mutabani wangye noomwenza ki? Iwe oronde abandi boojo be nibo waaza kugamba nabo. Iwe. Nimanya eki orikuteekateeka. Okigyeze. Nimbaasa kugambaho na Bayo? Ari kuriya enyima. Sharisa ari nkahi? Noomanya ahu ari? Ego nimbaasa kushobora. Ari gye taine nshonga? Ego taine nshonga. Ari nkahi? Oku nikwo omwojo omurungi ashemereire kuba naajwara simaati. Bayo, eky'okwikiriza abaishiki kukwatakwataho kitandikire ryari? Maama tikwo kiri. Mister Kanyangabo siiba kurungi. Imwe nimbendeza ebirungi. Tikwo kiri. Noomanyisa ngu tihaine eki wamugambira? Aaha tihaine eki naamugambira tikwo kiri okukiteekateeka. Kandi ahabw'enki naashanga otiinire? Tikwo kiri okukiteekateeka tihaine eki naamugambira kyona. Eh, Mundesi. Saasira nyabiringa eki n'eki naanaakutumire. Kwonka hariho omuntu weena ou ndikuteekateeka kuba niwe aine muhara wangye? Tihariho omuntu weena. Omuntu weena, omwojo weena? Maama, nyowe ninteekateeka ngu haine eki Bayo arikumanya. Bayo? Ahabw'enki? Buri nawe yangira ngu Sharisa ahuriire. Toshemereire kwesiga Bayo omuri eki. Abazaire baaruga owangye. Kandi bangira ngu bayo ebiro ebi ngu aine ekizibu aha mutwe gwe. Mbwenu nooyenda kungira ngu. Eego, naagamba ebintu bi ataine eki arikumanyaho. Ringayo, tushemereire kugumizamu nitumuronda. Eh, ntakeebwa? Niiwe waagambira Madamu Nyero ngu Sharisa buzima? Mazima ariya tihariho ondiijo, nkagambira na Mari wenka niwe naagambiire. Kare, obusingye. Maama, nindeeba Bayo ataine kahugye aha mutwe. Arigye ari nka buriijo. Nakisha, ningira wahurira kansara ebi yaagamba. Niiwe oine kwegyendesereza Bayo naabaasa kukuhitsyaho akabi. Bayo, n'enki ekyakureeta aha? Oije otukuratiire? Ana nyine agabona Nakisha. Nakisha, gamba na Bayo kwonka oijuke eki naanakugambiire. Saasira Nakisha byona ebibaireho. Bayo, ekyo kyonka nikyo eki oine kugamba? Nakisha ekingambira kiri kyonka kyonka nikyo. Kwonka ninkusaba ondaganise ekintu eki kimwe kyonka. Nimmanya ahu ari kandi ahuriire. Toshemereire kwesiga Bayo omuri eki. Abazaire be baaruga owangye. Kandi bangira ngu Bayo ebiro ebi ngu aine ekizibu aha mutwe gwe. Mbwenu nooyenda kungira ngu. Eego, naagamba ebintu bi ataine eki arikumanyaho. Bayo, noonywa ejaayi? Aha. Nyowe kunywa enjaayi nyowe?